Loke Charlie dun pen Delhi rong sopi along boha ke dodam Karbi risoi jangatum Delhi Karbi Students Association aja kong la anso se ke pangtang pon thuji aphanpura arpu Kimi kachebat pon amai ke paman pon. Loke Charlie dama phan methang along ri che ote kangsi Delhi rong sopi along boha ke dodam Karbi risoi jangatum tami methang akhaya phan kachera kom thekji lapen kachelang dun thekji aphan lapen kiduki sungdo ansatami kachirap seroi thekji aphan Delhi rong sopi along ke do ana Karbi arisoi jangatum chingri pet pen chingrum si jesamet Delhi Karbi Students Association aja kong ke pathe ji aphan maing ni ponsi arpu Kimi tami chepek ponlu labang solong mai phuang hoilake bidia ingti dun mai phi senso ingti katharpi chunbang romesteron is herong pipi spokesperson Franklin rongphar dihin rimbang kolpuna phangchopi atuma phansi chekroisar pen arpu iponlo Delhi Karbi Students Association atum pen Delhi rong sopialong kedo ana Karbi atum pen kiduki sung pen kacherap seroji aphan lapen prekjama sai ansitami bidi sore kachepat choi seroi thekji aphansi labang so sai ding ponlo lapen labang so sai kipechun ponalong Karbianglong arat aphan kaching hot Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang akira pensi puthot Delhi Karbi Students Association pangtang pontulo nang pusi Loke Charlie dampen boha ke dodam akarbi risoi jangatum pen Delhi rong sopi pen pherang kya phan birta nang pale dongkamukam pen wiki be Karbianglong live